Oyoyo finalist Matunda Omo director pues zoni ya bonya matuta chache Manyabona inyasa okonwa Abalemi banjire Matunda mbuyare Bagakana bangina bamatogire mbuya Tomoira ni director Matunda mbuyare Manyabona inyasa okonwa Abalemi banjire Matunda mbuyare Bagakana bangina bamatogire mbuya Tomoira ni director Matunda mbuyare Matunda no molemi nanjete chae Nerora konye kemerie kabalemi monyiwe Matunda na bwato bongaini bwa mogondo Tomoira ni director Matunda mbuyare Matunda no molemi nanjete chae Nerora konye kemerie kabalemi monyiwe Matunda na bwato bongaini bwa mogondo Tomoira ni director Matunda mbuyare Ebundo baitabire Matunda mbuyare Yairicha yaitabire Mbuyare Nyangozo baitabire Matunda mbuyare Tomoira ni director Matunda mbuyare Kesore toitabire Matunda mbuyare Etende toitabire Mbuyare Nanyaiwa baitabire Matunda mbuyare Tomoira ni director Matunda mbuyare Irenda bono director yenganere you finalist Matunda Berega kore mereme mianya sai almost sacho isayina basaja 144 Naende no moremi umaite emechando abalemi bagwetera Una bono nigongo bateinga boru director Matunda so Moroche Kero motienyi omoliminere gakogende bengi munonde bwensi orusiebesa nyasauli iguru Aitu Naende tito kweba director Matunda egasi kwa bako gokora ugakinie bonus nyasauli gorkoru siringi 7 Baka 31 Ege okora magyate kabuna likonde lyo mobeno Yerende Naboigo akabokia project ya nyakwana ijukonyora ya sirire Elinde Ekeroga Liabalemi moirire cha irende ya sewa motariko na chubesa nyingi Eyu ekorokia Inga disability is not inability Asa igabalemi Matunda na bwato bongo bwo kore meremo Asoko bwatera na amo na bara ibande betundu bali Na ingo toko bera nelinga mpu yamono asoko tugeka Matunda Kiagira kete kitale ko kenyara kyonsi Nabogo mwabere moko rwana nere Ekiagira Matunda na bete chairman yetundu bali ase myaka 27 Nabogo kero baranga yayo kolire buya bakamusukia bakamuoba director Igo Matunda teri bachi ko murusie meteime ya Matunda abamurusi mogondo Tata sugumemeremo Nege okora magyate kabuna likonde lyo mobeno Natema kwegerera balemi etundu bali Echae yoyiwo mapema baendanga kendabu Bonazi agakini korusa bambaka 31 Moyaroche director Matunda mbuyare Natema kwegerera balemi etundu bali Echae yoyiwo mapema baendanga kendabu Bonazi agakini korusa bambaka 31 Moyaroche director Matunda mbuyare Ese ya Rwanda yanchole nengongu Golende cha eyo molemi kego se watezina Ekyo nwe kagera pona chega chengi ya Moyaroche director Matunda mbuyare Ese ya Rwanda yanchole nengongu Golende cha eyo molemi kego se watezina Ekyo nwe kagera pona chega chengi ya Moyaroche director Matunda mbuyare Ebundo baitabire Matunda mbuyare Yairicha yaitabire Mbuyare Nanyaiwa baitabire Matunda mbuyare Tomoira ni director Matunda mbuyare Kesore toitabire Matunda mbuyare Tende yaitabire Mbuyare Ogango baitabire Matunda mbuyare Moyaroche director Matunda mbuyare Tata Wana balemi baminto nigongo nyako bataina Gonya ko bakurera na gonya ko bataina bono mwana fuzi oyo gamwa tometa okolire emirimo Naende kero kolireri amachibu ayezi mwa motomete Abere kako perform buya Wana nigongo nyako bakurera na ko bataina Naende timo kora mamojo nyasauri guro Umanya koleta bono nyasa abana bali basire tie bitabu kero bago chikogenda gari kiriarensi gokora taigunga
yaye getamungere gwasiretia tori kwe certificate bono matunda historia enigere ngiya nende no muntu ogochambaka mugondo maete abalimi ngi bagwetera Nyasaye keremege kia minto gyakorire emirimo nonde nere oranya kumuira byara oyu yaye nigo tokora ikaransa kando twararigererina differences inchirande lakini asemeremero torochokorire ebonasi kigakinia aka make sure abalimi kero mutinyi nigakogenda orusie besaga liebe orocha akamenta koru 17 mpaka 24 omotienyi ekero kwenda korie omoshahara aito tata buya mono nabo igotitokweba omorugi oo Josephine kerubo matunda Nyasaye omosubati omuya omoitongo tabwati mang'ana ogoseka igo obwari bwoka abakanya gotugeka ekeremege kia minto matunda Nyasaye ori igoro kanya komotugeka kwamobaseria agasuti rene nari nere akwenda oikaransa emesa ari iga buya kwamwakera nekorota erangi tomo stress nari rende ekera iga iga otorwanirira abalemi nainto tonyore gitu keren aito bagaka mombwatisem bang'ina mombwatisem basae mombwatisem matunda nomogambi bagaka mombwatisem bang'ina mombwatisem basae mombwatisem matunda nomogambi naiwa nyangoso bagoteba esaranga matunda naire naiwa lyontweka bagoteba esaranga matunda naire naiwa nyairicha bagokwana esaranga matunda naire naiwa nabundo bagokwana esaranga matunda naire naiwa birundu bagosemya esaranga matunda naire naiwa nanyaiwa bagokwana esaranga matunda naire naiwa tente bakomonya esaranga matunda naire naiwa nanami bagoteba esaranga matunda naire naiwa gesore bakomonya esaranga matunda naire naiwa motembe bagokwana esaranga matunda naire naiwa ogango bakomonya esaranga matunda naire naiwa bomondo bagoteba esaranga matunda naire naiwa abana bagotera esaranga matunda naire naiwa bang'ina bakomonya esaranga matunda naire naiwa bagaka bagosemya esaranga matunda naire naiwa bamura bagokwana esaranga matunda naire naiwa balemi bagoteba esaranga matunda naire naiwa gyenjole bakomonya esaranga matunda naire naiwa lyentweka bagokwana esaranga matunda naire naiwa nyaita bagoteba esaranga matunda naire naiwa abundo bagosemya esaranga matunda naire nagwenya birundu bakomonya esaranga matunda naire naiwa nanyaiwa bagoteba esaranga matunda naire naiwa tente bagoteba esaranga matunda naire naiwa nanami bagosemya esaranga matunda naire naiwa gesore bagokwana esaranga matunda naire naiwa motembe bakomonya esaranga matunda naire naiwa nogango bagokwana esaranga matunda naire esaranga matunda naire matunda mbuyale esaranga matunda naire naiwa lyontweka bakomonya esaranga matunda naire bono bona abalemi ba minto nigoko bataina kimogochora omonto mwachora omonto Nyasaye moraminyo kimoikere buna matunda momaete bono gaki abalemi nababoria oyo natama abanyori Nyasaye ori abo igekero kare korigereri Timothy ya kabere ochakere ibere kebungo ne yasta nigo gigakare goteba ng'a omoremi oyo bwechandeire emeremo ere nagwenderete abe oyo bwiri tang'ani konyora ensemo yokwama irendekero tokorigereri buya matunda abere gakora banto ba minto tiga tomosire aito